Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji semata dan senantiasa terhatur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang masih melimpahkan nikmat sehat, nikmat afiat, nikmat panjang umur kepada kita seberataan, sehingga diperkenankan duduk lagi di majelis ilmu kita ini yang selalu kita berharap, bercita-cita mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu kita ini bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kitab Asyaraful Bahi kita pertemuan terakhir selesai membaca seluruh ucapan Imam Ja'far As-Shadiq bin Muhammad Al-Baqir. Hari ini masuk pada ucapan-ucapan Al-Imam Muhammad Maulad Dawilah bin Ali. Jadi itu dibacanya Maulad Dawilah. Siapa Imam Muhammad Maulad Dawilah ini? Pian bisa lihat di kitab pian di halaman yang terakhir. Kembali kita buka kitab kita halaman terakhir. Kita lihat susunan nasab yang ulun rangkumkan di situ dari atas. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi kita Muhammad, di atas lihati turun pada Siti Fatimah Az-Zahra, turun pada Sayyidina Husain Al-Husain, turun pada anak Sidin Ali Zainil Abidin. Kita sudah membaca ucapan-ucapan Sayyidina Ali Zainal Abidin, turun pada anak Sidin Muhammad Al-Baqir. Kita pun sudah membaca juga ucapan-ucapan Sidin di kitab Asyaraful Bahi, turun pada Imam Ja'far As-Shadiq yang hanya tuntung kita baca ucapan-ucapan Sidin. Imam Ja'far As-Shadiq berisi anak Imam Ali Al-Uraidi. Beliau itu di Uraid, masih sekitar Madinah Barat. Imam Ali Uraidi berisi anak Muhammad An-Naqib. Muhammad An-Naqib ini wafat di Basrah di Irak. Sudah mulai keluar dari tempat asal Madinah, Ahlul Bait jalur ini. Muhammad An-Naqib berisi anak Isa Ar-Rumi. Diberi gelar Ar-Rumi karena perawakan Sidin, fisik Sidin kayak orang Roma disebut. Imam Isa Ar-Rumi ini di Basrah di Irak sama. Turun pada anak Sidin Ahmad Al-Muhajir. Imam Ahmad Al-Muhajir inilah yang lahir di Basrah Irak, kemudian hijrah pindah mukim ke Hadramaut. Diberi gelar Al-Muhajir karena hijrah. Imam Muhajir ketika hijrah dengan anak Sidin, salah satunya Ubaidillah. Ubaidillah
bisi anak pulang Alawi. Ini di Hadramut seberataan sudah makamnya. Imam Alawi bisi anak Muhammad. Alawi itu yang kita ketahui semua gelar Ba'alawi nisbatnya pada Sidin. Habaib-habaib ini yang sekarang banyak terkenal dari macam-macam marga, kabilah, Al-Kaf, Al-Idrus, Bahashim, As-Segaf, dan yang lain-lain, Al-Atas. Semua itu keluarga besar Ba'alawi. Apa Ba'alawi? Nisbat pada Alwi bin Ubaidillah. Alawi itu lihatnya lagi beisi anak Muhammad. Muhammad sahib as-sum'ah gelarnya. Muhammad beisi anak Alawi pulang. Alawi beisi anak Ali Khaliq Gasam. Nah, Sayyidina Ali Khaliq Gasam inilah yang pertama mukim di kota Tarim. Tadinya bukan di kota Tarim, sama di provinsi Hadramut, tapi kada di kota Tarim. Tadinya di Bait Jubair, pedesaan kurang lebih 8 atau 7 kilo dari Tarim. Ali Khaliq Gasam inilah yang pertama tinggal dan mukim di Tarim dengan dangsa Naksidin bernama Salim. Makam beliau pun di Zambal. Habib Ba'alawi pertama yang dimakamkan di Zambal, Ali Khaliq Gasam ini. Salah satu keramat beliau, karamah Sidin, ketika sholat disebut dalam manakib, mengimami jamaah banyak, sampai tasyahud akhir, ucapan Sidin, Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu langsung terdengar jawaban suara dari Rasulullah, wa alaikassalam ya syekh. Begitu pula salam bagimu. Bahkan jamaah yang jadi makmum mendengar berataan. Ini disebut dalam dunia sufi makam yang tinggi benar. Ratusan ribu hijab telah dilewati sampai pada titik itu. Ini Imam Ali Khaliq Gasam dan yang pertama dimakamkan di kota Tarim. Ali Khaliq Gasam Sidin beisi anak Muhammad Sahib Mirbad. Muhammad Sahib Mirbad ini Sidin lahir di Tarim, beranakan di Tarim, kemudian hijrah ke negeri Oman. Di daerah desa ngarannya Mirbad, di kota Sulalah di negeri Oman. Anak-anak Sidin di Tarim, Sidinnya hijrah. Anak Sidin Muhammad Sahib Mirbad, lakian ada 4. Di sini kita tulis 2, kada kita rinci sesuai dengan orang-orang yang kita ambil, kita nukil pepatah dan ucapannya di kitab ini aja. Jadi kada dirinci situ. Pada anak Sidin 4 lakian. Muhammad Sahib Mirbad bisi anak 2 yang kita tulis di sini, Ali dan Alwi. Alwi disebut Amul Faqih, pamannya Faqih Muqaddam. Ali abahnya Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam. Ali bisi anak tadi Imam Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam. Adapun jalur nang di atas tadi dingsa anak Ali yaitu Alawi Amil Faqih. Nah, ini yang menurunkan habaib termasuk marga Bahashim, Al-Haddad bin Sumaid. Ini jalur dari sebelah Alwi Amil Faqih, dari paman Faqih Muqaddam. Bahashim bin Sumaid, Al-Haddad. Ini jalur Alwi Amil Faqih. Dangsa Naksidin Ali beisi anak Faqih Al-Muqaddam. Imam Muhammad Al-Faqih Al-Muqaddam, anak Sidin lakian disebut ada 5. Cuma yang kita tulis 3 aja di kitab. Sesuai dengan jalur habaib yang kita nukil ucapannya di kitab ini. Al-Faqih Muqaddam beisi anak yang paling kanan di kitab pian Alawi Al-Ghayur. Bisa melihat. Alawi Al-Ghayur ini salah satu keramat Sidin itu apabila melihat wajah orang mengetahui nasib orang itu kayak apa di akhirat.
betulisan di dahi itu syaqiyun atau sa'idun. Apabila seseorang yang ditamui sidin takdirnya masuk surga, tertulis di dahi sa'idun, orang bahagia. Apabila orang yang ditamui sidin ditakdirkan ujungnya masuk neraka, bertulis di dahinya syaqiyun, orang celaka. Itu karamah dari Imam Alwi Al-Ghuyur ini. Disebut dalam beberapa manaqib manuskrip kitab salaf. Alwi Al-Ghuyur berisi anak Ali. Ali berisi anak Muhammad Maulad Dawilah. Yang saat ini kita masuk halaman membaca ucapan-ucapan sidin. Nah, Muhammad Maulad Dawilah tadi jadi nasab sidin, darah keturunan sidin, putranya Ali, Ali putranya Alwi Al-Ghuyur, Alwi Al-Ghuyur putranya Faqih Mugaddam, bin Ali bin Muhammad Sa'ad Marbat, bin Ali Khalid Gasam, bin Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir bin Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Nagib bin Ali Al-Uraidi bin Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Baqi bin Ali Zain Al-Abidin ibn Husain bin Fatimah Az-Zahra binti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini Muhammad Maulad Dawilah yang kita baca. Imam Muhammad Maulad Dawilah ini salah seorang wali besar di kota Tarim, yang mana termasuk mujahadah sidin itu. Wa makatha Syekh Muhammad bin Ali Al-Madhkur nahwa 20 sanatan yusalli as-subha bi wudu'il isya. Salah satu mujahadah ibadah sidin Muhammad Maulad Dawilah itu selama 20 tahun salat subuhnya dengan wudu yang dipakai saat isya. 20 tahun salat fajar, salat subuh dengan wudu yang sama ketika dipakai salat isya. Artinya imbah tungtung ba isya sidin itu kada batal sampai subuh. 20 tahun kayak itu. Itu artinya juga selama 20 tahun sidin kada guring malam. Karena kalau orang guring batal mujahadah 20 tahun kada guring malam. Ibadah aja sampai subuh. 20 tahun kayak itu. Salat subuh dengan wudu isya. Bayangkan. Pian kawalah mempertahankan wudu antara maghrib sampai isya. Kadusah isya dan subuh. Antara maghrib dan isya kawalah mempertahankan. Kada berataan. Padahal maghrib dan isya paling 45 menit ialah. Ada sampai sejam. Kawalah mempertahankan. Wudu nang dipakai ketika maghrib dipakai juga gesan isya. Sebagian ada kawa. Sebagian parutnya hibak gas. Faktor makanan, minuman, parut kada kawa tapi kancang sedikit bakantot. Kada kawat gulungan tapi pinagana kancang lalu mencari WC. 10 menit batal wudu. Artinya makan kita banyak, minum kita banyak, guring banyak. Hendak bepadah wali, wala. Bayangkan 20 tahun sembahyang subuh dengan wudu yang dipakai isya. Kada guring dan pasti sidin kurang makan, kurang minum. Kenapa? Orang banyak minum pasti mencari Orang banyak makan minimal gas keluar, batal wudu. Orang banyak makan, banyak minum, ngantuk, tak guring. 20 tahun kada guring ibadah. Jangan dikira antara isya dan subuh itu sidin kada guring lalu begadang wara. Kayak kita nonton merokok. Kada ada Piala Dunia lagi bahan itu. Tapi 20 tahun itu antara sela isya dan subuh ibadah wara.
mujahadah sidin. Begitulah para wali-wali dalam menggawi syariat. Ketat, disiplin, kuat dengan syariat. Diangkatlah jadi wali dari wali-wali Allah. Kita bangga ya Pak, sembahyang subuh. Banyak dari kita sembahyang subuh dengan wudu duha. Paham lah? Wali-wali salat subuh dengan wudu isya. Kita sembahyang subuh dengan wudu duha. Artinya malandau. Baudu di waktu duha jam 9 jam 10. Jauh benar perbandingan kita lah. Nangka kaya ini anak bapak dah wali. Nangka kaya ini nang kisah ma'rifat babuih piragah wali. Ilmu ma'rifat tu kada pemuntungan wara, bukan teori wara. Berpegang teguh disiplin dalam menggawi syariat, kunci salah satu wusul kepada Allah. 20 tahun sembahyang subuh wudu isya, bayangkan pian. Ulun minta lawan pian aja seminggu gin cobai kawalah. Seminggu aja kita bertekad sembahyang subuh wudu isya. Seminggu 7 hari, 7 kali subuh aja sanggup lah. Paling 2 hari opname kita. Kada tahan, kada gurih. Bayangkan 20 tahun. Nah, ini Imam Muhammad Maula Ad-Dawilah, la ilaha illallah. Ucapan sidin di kitab kita yang pertama, Imam Muhammad Maula Ad-Dawilah ditulis di atas tuwfiya fi 765 Hijriyah. Sidin meninggal itu di tahun 765 Hijriah. Sekarang 1440-an. Berarti berapa ratus tahun sudah tuh? Sidin meninggal 765 Hijri. Qala yang pertama jar Sidin, a'rifu min nafsi thalatha khisalin. A'rifu min nafsi thalatha khisalin. Aku mengetahui dari diriku akan 3 perkara. Aku mengetahui dari diriku akan 3 perkara. Pertama, la akrahul mauta li'anna fihi liqa'al mahbub Allah Ta'ala wa taqaddasa. La akrahul mauta, aku tidak membenci kematian. Aku menyukai kematian gitu, tidak benci kematian. Li'anna fihi liqa'al mahbub Allah Ta'ala wa taqaddas. Karena di dalam kematian itu ada perjumpaan dengan kekasih, yaitu Allah. Karena di dalam kematian itu ada perjumpaan dengan sang kekasih, yaitu Allah Ta'ala wa taqaddasa, yang maha tinggi dan maha suci. Kedua,
wala akhaful faqra li'anni a'rifu anna ma 'indallahi aqrabu mimma fi yadi. Aku tidak takut kefakiran. Aku tidak takut kefakiran, jatuh miskin, kada takut. Li'anni a'rifu, karena aku tahu, anna ma 'indallah aqrabu, karena aku tahu pemberian yang ada di sisi Allah lebih dekat mimma fiyadi, dari apa-apa yang ada di tanganku. Karena aku tahu pemberian yang ada di sisi Allah lebih dekat dari apa-apa yang ada di tanganku. Ketiga, wala akrahu dhaifa walau bittu wahsyan. Wala akrahu ad-dhaifa walau bittu, di atas ta ada tasydid. Walau bittu wahsyan. Dan aku tidak membenci tamu. Aku tetap suka terhadap tamu, tidak benci tamu. Walau bittu wahsyan, walaupun aku melewati malam dalam keadaan tidak punya apa-apa atau lapar. Dalam keadaan tidak punya apa-apa atau lapar. Nah, ini ucapan Sayyidina Muhammad Maulad Dawileh yang pertama kita pelajari. Ucapan seorang wali Allah. Ujar Sidin, a'rifu min nafsi thalatha khisalin. Aku kenal pinandu dengan apa yang ada pada diriku akan 3 perkara. Artinya 3 hal ini maksud Sidin ada pada diri Sidin. Bujur-bujur ada prinsip itu dalam diri Sidin 3 perkara. Hal yang dijadikan pegangan dan prinsip Sidin 3 hal ini. Pertama, la akrahul maut, aku kada takutan mati, bahasa kita. Aku kada benci kematian. Aku bukan orang yang tidak senang dengan kematian. Aku bukan orang yang takutan lawan kematian. Kenapa? Karena sesungguhnya di balik atau di dalam kematian, di situ ada perjumpaan dengan Sang Kekasih, yaitu Allah yang Maha Tinggi dan Maha Suci. Ucapan Sidin ini bujur-bujur dalam hati Sidin sesuai dengan apa yang dimuntung. Kada takutan mati. Artinya apapun ini itu penyakit datang, resiko perjalanan kayak apa, selama itu perjalanan baik, bagus dan sebagainya, kada takutan mati. Namun kita kawai bocap, aku gini kada takutan mati pipai. Bah naik pesawat buguyang dikit abot. Banyak naik kapal di tengah lautan, ombak gana, hujan deras, abot. Kada belapasan tasbih. Bapada kada takutan mati. Wah, ini dalam keadaan normal beratan bisa bucap, aku tidak takut mati. Wah, banyak umpat di motor kol laju 100 lebih jajakan.
Di jalan yang halus, boko ciak per, ingat. Bapak dah kada takutan mati. Sidin dalam keadaan apapun, dalam kayak apapun keadaan, apapun resiko, bagaimana marah bahaya, la akrahul maut. Aku kada takutan mati. Kenapa Sidin berkeyakinan demikian? Karena yang nama kematian adalah sesuatu yang sudah ditentuakan. Pian, ulun, lakian, binian, kapan, di mana, apabila, bagaimana kita meninggal, baju apa yang terakhir kita pakai ketika roh dicabut, selawar mana yang terakhir dipakai ketika roh dicabut, di mana lokasi kamar A kah, kamar B kah, bagaimana posisi batis kita ketika roh dicabut, bagaimana pandangan kita, siapa yang mengawani kita ketika meninggal, seberatan sudah ditentukan. Sudah dicatat, hanya saja kita kada tahu. Aku kada takutan mati, jar Sidin. Kenapa? Karena di dalam kematian ada perjumpaan dengan Allah, Sang Kekasih yang Maha Tinggi dan Maha Suci. Ingat jar ulun, ucapan Sidin ini sinkron. Apapun keadaan kada berubah. Beda kita. Ketika kita bahagia, nyaman, bepandir, leluasa. Keadaan damai, tentram. Tapi keadaan genting, marah bahaya, kiri kanan, atas bawah, berubah kadang seseorang tuh. Karakter orang berubah, pendirian berubah, guyang. Di momen-momen bahaya datang tuh berubah. Lakian kesahwani, wah aku gagah, otot dana, parut ini. Lipas buka, berubah karakter sesuai keadaan. Bencong marah sekali. Kayak itu tabiat kita. Karakter asli kita tuh nampak keadaan genting. Pian sekarang bapak dah, ulun kada takutan mati bib. Datang orang beparang belima buka. Takutan. Sidin sinkron, la akrahul maut. Menjadi prinsip nang mendalam dah. Kenapa? Karena di balik kematian di Sidin perjumpaan kepada Allah. Nang Maha Tinggi, nang Maha Suci, Al-Mahbub, Sang Kekasih. Yang kedua jar Sidin, wala akhaful faqra. Aku tidak takut fakir, tidak takut jatuh miskin. Kada takutan aku nih miskin. Artinya kada ada was-was kalau pindah kada berduit tuh kada ada. Paham lah Ben? Kada takutan jatuh miskin, bukan berarti Sidin miskin, tapi Sidin dalam beraktivitas, ibadah, menggawi amal saleh, kada pernah ada lintasan busiah aku miskin kada berduit lagi kayak apa? Kada ada. Kita kan kadang nggak itu was-was. Busiah diampihi orang begawi kemana be cari pulang? Busiah harga gatah 2.000 per kilo. Kayak apa nenek? Kulkas belum lunas. Busiah ada, tahulah busiah Ben? Kalau pina, busiah tuh kalau pina lain ngaran orang busiah lain. Busiah tuh kalau pina was-was nang muncul. Kalau pina keadaan merosot, harga barang, harga gatah kayak apa, kreditan aku. Kadang kan kita normal kayak itu terlintas. Kayak apa memakani anak bini kalau kada berduit bulan ini. Kayak apa aku membiayai anak sekolah. Kayak apa aku membayar SPP anak. Kayak apa aku membayari wifi. Kayak apa aku nukar beres. Banyak wah ini kisah orang di PHK. Kayak apa keadaanku, kan kadang terlintas. Pernah kada yang terlintas gitu? Normal kita kayak itu manusia awam, orang umum. Adapun para wali, aulia Allah itu kada kayak itu. Wala akhafu faqra, kami kada takut miskin. Kada takutan jatuh jadi fakir kada berduit. Kenapa? Li'anni a'rifu anna ma indallah aqrabu mimma fi yadi. Karena aku yakin, aku tahu persis
pemberian yang ada di sisi Allah itu lebih dekat dari apa yang ada di tanganku. Artinya biarpun ada duit di tangan, aku gak ada takutan hilang ini Jarsidin. Karena pemberian Allah itu lebih dekat, lebih nyaman Allah luruk kepada aku daripada apa yang di tanganku ini. Artinya tuh ketergantungan hati para wali itu kepada pemberian Allah dahsyat. Bergantungnya hati mendalam bahwa Allah Maha Pemberi itu sangat dahsyat. Kaifa akhaful faqra wa ana abdul ghani. Ada seorang muslim di Afrika berjualan pisang. Berjualan pisang wara. Tapi di gerobak pisangnya bertulisan nang menjadi pelajaran bagi banyak para ulama. Apa? Kaifa akhaful faqra wa ana abdul ghani. Bagaimana aku bisa takut dengan kefakiran sedangkan aku hamba yang maha kaya, yaitu Allah. Kaya itu level keyakinan, ketergantungan lawan Allah Ta'ala perkara rezeki. Bapak takutan aku miskin jadi. Pemberian Allah itu lebih dekat dari apa yang di tanganku. Dengan cara memandang dan keyakinan yang dahsyat kayak ini, sampai meninggal kada pernah jatuh fakir mereka-mereka para wali itu. Ada aja harus duit. Ada istilah D4. Tahu lah D4. Duduk di rumah duit datang. Begitu para wali Allah itu. Kada takutan. La akhaful faqra, kada takutan aku fakir. Aku ada takutan miskin Jarsidin. Kenapa? Karena aku tahu, yakin pemberian yang ada di sisi Allah lebih dekat dari apa yang aku ikuti saat ini. Nang kita ikuti ini harus ada proses pulang untuk dapat manfaat, ditukarakan barang hanya kalau dapat rezekinya. Apa yang di tanganku lebih dekat lagi apa yang di sisi Allah, pemberian-pemberiannya. Dan la yanfat, kada berhabisan. Ketergantungan hati pada Allah Ta'ala itu dahsyat. Dan ini bisa mencapai prinsip mendalam mendarah daging kayak itu, ketergantungan dengan Allah dengan dahsyat. Level itu dicapai dengan riyadhah, dilatih dari halus. Di Hadramaut itu ada Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir ini bisa disanak Tahir bin Husain bin Tahir mendidik anak-anak sidin yang lagi halus agar ketergantungan lawan Allah Ta'ala itu dahsyat. Anak-anak yang halus dilihatakan lapar. Anak-anak sidin. Kanakan halus tuh amun laparnya berucap nang 5-6 tahun, mak lapar, bah lapar. Paling gak ada mun kanakan kita olahan susu. Kayak itu kan. Sengaja dilaparakan sidin. Ketika ada permintaan hendak minta makanan, kayak apa cara mendidik kekanakan tadi? Ujar sidin, minta lawan Allah. Berdoa bujur-bujur, ya Allah minta makan, kenyangkan kami dan sebagainya. Dilatih agar mereka dari halus balita itu nang hanyar bisa berpandir, agar hatinya terpaut, terikat meminta kepada Allah Ta'ala, agar sampai kedudukan ketergantungan pada Allah nang dahsyat tadi. Setelah meminta berhimat, hanyar di dapur dibawakan nasi makanan. Kayak itu melatih kekanakan agar hati itu kada lumbus, berharap bergantung lawan makhluk tarus, tapi kuat kaitan lawan Allah Ta'ala. Bagaimana cara kita memandang akan luas karunia Allah? Kayak itu juga Allah lawan kita. Amun pian berpikir kada mungkin aku dapat rezeki kecuali kayak ini, harus berusaha A, berusaha B. Kada pernah di kepala pian terlintas Allah Ta'ala nang memberi rezeki. Parai makin ngalih pian mencari rezeki. Maginnya tak unyuk-unyuk. Pian ketergantungan lawan asbab bahimat benar. Gawian, makhluk dan yang lain. Hati kada pernah ada ikatan bahwa rezeki nang membuka kerannya daras atau kada darasnya Allah. Hati kada kasih itu. Parai, makin nyanyuk. Apu lilit tapuntal, gali lubang tutup lubang.
Tapi kalau hati kuat, sebagaimana didikan salaf tadi, mulai halus dah kekanakan digantungkan agar bergantung lawan Allah Ta'ala, mulai halus. Di situ akan dapat kemudahan, kenyamanan. Pahamlah? Orang-orang kaya itu nang hatinya sudah kuat, kada bakal menipu-nipu. Kada bakal berpikir mengakali orang supaya dapat duit, kada bakal. Ketergantungannya lawan Allah. Makanya jar sidin, la akhaful faqra li'anni a'rifu anna ma indallah aqrab mimma fi yadi. Aku kada takutan fakir karena aku tahu, aku yakin apa-apa nang di sisi Allah lebih dekat dari nang di tanganku seorang. Kada berhabisan pemberian Allah asal kita berisi kuncinya, meminta, memohon bujur lawan Allah Ta'ala, yakin. Karena kan kita lajari hendak gulaan, minta lawan Allah. Amin ya Allah, minta gulaan, hanya rezeki. Lajari yo. Supaya inya paham. Memohon kepada yang Maha Memberi, Maha Pengasih. Terakhir, wala akrahu ad-dhaifa walau bittu wahsya, jarsidin. Aku kada benci dengan tamu nang datang. Aku senang, katuju dengan tamu datang. Kada benci. Walaupun aku melewati malam sampai kelaparan, kada bisa apa-apa. Artinya, apa nang di rumah gesen tamu aja. Tatap aku kada benci lawan tamu, jadi sidin. Wah. Beda lawan kita kan. Amun tamu datang seminggu 3 kali ngintu terus. Kadang mengeluh kadang kita. Kita mengeluh kadang. Inilah level kita. Nini pulang datang. Habis gula kok. Kupi. Iyalah. Kadang mengeluh kita tamu datang. Bemalam pulang, keluarga bemalam, sepupu bini atau sepupu seorang paman kita, paman bini, 2 hari guring di rumah. Sudah sehari, oke. Bulan kena datang pulang. Bulik pulang. Bulannya kena datang pulang. Kadang kita nguyak. Kada tahu di diri sidin bemalam terus. Hah? Makan bertambah. Kadang kita kayak itu, naudzubillah. Lalu timbul rasa benci, rasa kada senang dengan tamu. Kenapa? Menghabisi perkakas rumah. Wadai habis, gula bakarik, kopi habis, mengeluh kita. Para wali Allah justru himung. Datang tamu mengarik nang di dapur, himung gembira. Kenapa? Prinsipnya beda lawan kita. Kenapa beda? Ulun bacakan satu riwayat. Ada riwayat dalam kitab Kanzul Ummal, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-dhaifu ya'ti birizkih wa yartahilu bidunubil qaumi yumahisu anhum dunubahum. Tamu yang datang ke rumah itu membawa rejeki. Jadi sabab akan mudahnya rejeki tamu datang ke rumah, ujar Nabi. Wa yartahil bidunubil qaum. Dan apabila bulik pada rumah kita si tamu tadi, itu bulik membawa dosa-dosa kita. Artinya sabab kita menjamu si tamu dan inya bulik puas, dosa kita habis. Yumahisu anhum dunubahum. Habis dosa itu dipres sampai kadada lagi. Sabab kedatangan tamu nang puas kita jamu, kita makani. Kayak itu ujar Nabi prinsipnya, datang tamu itu asbab rezeki beluas. Maulah pian tamu datang nang menjadi sabab rezeki pian lancar, pian sarik inya datang. Malah bermacet rezeki kita. Ya kadang. Tapi pulang di hadis lain,
Ujar Nabi, la takallafu lidhaif fatubghiduh. Fa inna man abghadha dhaifa faqad abghadha Allah wa man abghadha Allah abghadahu Allah. Ini pulang prinsipnya dalam menjamu tamu. La takallafu lidhaif. Jangan ikam memaksakan diri dalam menjamu tamu. Fatubghiduh. Karena kalau ikam memaksakan diri dalam melayani dan menjamu tamu, ikam akan benci dengan kedatangannya kena pulang. Karena orang yang membenci tamu, sungguh orang itu sama membenci Allah. Dan orang yang membenci Allah, jar Nabi, abghadahullah, Allah pun akan membencinya. Nah ini pulang dalam melayani untuk kita yang kelas-kelas awam lah. Ketika tamu datang, jangan berhimat. Pahamlah, jangan berhimat, jangan memaksakan diri. Ini tamu datang ke rumah. Pian merasa ini tamu akan membawa rezeki dan yang lain. Lalu pian memaksakan diri. Kayak apa contohnya? Tamu datang ke rumah, pian beristilah berjalan 10 kilo mencariakan makanannya. Bahkan daeraan kujuk-kujuk, hadanglah ulun tukarakan nasi padang. Nang paling nyaman di Tanjung. Rumah di Jangkung, nasi padang paling nyaman contohnya di Kambitin. Itulah, iya. Ini takalluf, memaksakan diri. Boleh pulang, sudah dapat nasi padang, silahkan. Ya. Minumnya belum, hadang, ulun tukarakan es kopi nang paling nyaman. Janji jiwa nang di Mabuun. Rumah di Jangkung. Berapa lampu merah itu nang antri tuh? Kan banyak Tanjung ini lampu merah ya. Belum lagi lampu merahnya error sebuting. Salah kalawasan ke hijaunya. Tulak pulang nukar janji jiwa ke Mabuun. Berapa lampu merah? Bulik pulang, silakan kopi esnya. Puas bulik tamu, selamat, hati tenang. Hari pertama. Seminggu pulang, datang pulang. Aku hendak pulang mang nasi padang nang semalam. Lawan es janji jiwa nang nyaman semalam. Oke, jadi ya. Yang kedua hanya, iyalah. Oke, tapi sudah mulai ada hati tuh nang uyuh ya. Ambitin jauh juga sekalinya leh. Tuntung, kopi Mabuun, tuntung. Yang ketiga datang pulang, tamu kada tahu di diri ini. Tamunya kada tahu di diri juga. Datang pulang. Aku hendak pulang nasi padang, bawa kawan pulang. Kawan hendak merasai juga nah. Di situ kadang kesabaran kita habis. Nah aku aja nah. Lalu ada karahiyah, kebencian lawan kedatangan tamu. Siapa yang salah? Pian, kenapa berlebihan dari awal? Memaksakan diri. Menjamu tamu memaksakan diri. Kujuk-kujuk, putar-putar. Demi memuliakan tamu. La takallafu lidhaif. Jangan memaksakan diri dalam menjamu tamu juga aja Nabi. Artinya, apa nang di rumah subuhakan tuh nah. Kadosa behimat. Ternyata di rumah ada gabin. Tapi jangan jual nang layat. Di rumah ada es krim. Ya, gitu tuh nang di rumah. Sehingga kita puas, tamu puas, datang pulang untuk kedepannya kita kada timbul rasa benci. Karena kalau benci dengan kedatangan tamu sama benci lawan Allah jar Nabi. Karena hakikatnya menggarakakan batis tamu ke rumah Allah. Kalau sudah benci lawan Allah jar Nabi, abghadahullah, Allah pun benci lawaninya. Malah macet rezeki kita. Bahaya makanya. Adapun wali-wali Allah kada peduli, tamu mengalihi, menyusahkan. Walau bitu wahsyan jar Imam Muhammad Maulad Dawileh, walaupun aku guring keluargaku, biniku, anakku wahsyan, kada ada apa-apa, kada makan, parut menggurara kosong, kada apa-apa. Yang penting tamu datang ke rumah. Begitu para wali, karena levelnya beda lawan kita tadi.
himung datang tamu walau mengalihakan, walau mengaruk lawan isi dapur, makan 3 piring bahasanya. Kada rasa benci lawan tamu datang. Kenapa kayak itu para wali? Syuhud memandangnya kedatangan tamu ini bukan si tamu yang berkehendak hakikatnya. Allah yang menggerakkan. Bisa jadi ujian aku bagi tuan rumah, kayak apa hati menyambut ujian Allah ini. Kalau bujur lulus ujian, di situ pintu-pintu rezeki begana banyak. Kalau salah menyikapi hati, bahaya. Begitu sudut pandang pada para wali tadi, memandang kedatangan tamu. Makanya di rumah kita tuh setidaknya ada hal-hal yang sifatnya makanan-makanan yang kawan disuguhkan tamu. Sekira mungkin ada tamu datang bekajut dan yang lain, ada barang yang disurungi itu. Tapi pulang, kalaupun kada ada makanan, ada warung parak-parak rumah, nukar, kada apa-apa mau parak-parak. Lain tadi, rumah di Jangkung, nukar nasi padang di Kambitin. Tahu lah Kambitin di mana Bian? Jauh. Bukan tambak iwak lah. Tapi jalannya bagus bang ini. Kalau nang parak sekitar 200 meter ada warung sanggar, oke. Itu kadang memaksakan diri benar. Kira-kira paham lah. Wala akrahu dhaifa walau bitu wahsyan, dan aku tidak benci dengan datangnya tamu walau aku melewati malam dalam keadaan kada bisi apa-apa dari sini. Habis kesan tamu. Begitu para wali-wali Allah, karena yakin apa nang di tangan Allah, apa nang dalam pemberian Allah lebih dekat daripada nang di tangan seorang. Mudah-mudahan yang kita baca malam hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan duduk di majelis ilmu, dan mudah-mudahan keberkahan para wali, kekasih-kekasih Allah, Allah beri, Allah limpahkan, Allah curahkan pada kita juga seberatan. Amin ya rabbal alamin. Diwafatkan dalam keadaan mencintai para aulia. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'alil qutri unza wa dhakar, Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqil kulla halalan daima wa akhilla asya'a ulama, nahda bil khairi wa nukfa kulla syar, Rabbana aslih lana kulla syu'un birridha minkal uyun, waqdi anna Rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusul mamun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi taghsha Mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa, bi kitabin fihi linnasi shifa, wa 'alal alil kirami syuraba, wa 'ala sabil masabihil ghurar. Allahumma hdina bihuda waj'alna mimman yusari'u fi ridha, wa la tuwallina waliyan siwa, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asas, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.